May hapon guys, morning diskarte ng palkata basta hubas ang kuan kanang suba. Morning diskarte namo diri sa amo kinahanglan imong sapungon aron ang tubig muburot siya. Muna siya ang diskarte magpaabot ka og panga pila ka oras, mga 2 oras tunga to sa 3 ka oras hantod na ang tubig muburot. Pag mulibil na siya sa pagasapungan sa mga palkata, kinahanglan na siya buhian kay para ang kahoy mandagan siya. Muna siya mandagan ang kahoy, nagsulod na ang tubig. Muna apason dahil namo pag pantulos ang kahoy kay aron dili siya mahubsan. Muna siya ang diskarte. Kinahanglan gadi mo gid siya alalayan banhandos kay kung asa taman ka tong tubig na mabulog, kinahanglan ang kahoy kuan gid siya nakasunod siya kay pag abot na sa unahan malalayo ang daganan musugod na sab siya og pagkahubas. So magkinahanglan na pud ka og sapong pag-abot sa unahan. Mao na ang diskarte. Kinsay nakarelate ani, kinsay nakabalo ani na diskarte. Siguro kini na diskarte wala pa ni sa inyo ha, pero diri sa amo diri sa barangay Panawsaon mo ni ang diskarte na basta maghubas ang suba kanang walay ulan, mabaw ang suba, kinahanglan gid siya magdiskarte. Mo ni ang diskarte namo diri Comment lang guys kung kinsay magpatudlo ani. Kadi ay amo mga kuan diri ingon pa nila banggiitan. Muna diskarte magsapong ang tubig, kinahanglan siya mo gamit ka og trapal kay para pag pile nimo sa kahoy sa mabaw pang tubig imo na siya butangan sa og trapal palibot largo sa kilid. Kinahanglan pailan nimo siya og daghan na kahoy mga palkata aron ang tubig muburot siya. Pag manakon ang tubig adisir nimo siya buhian, kinahanglan nakalibil siya sa iyong pagkapailan. Adisir niyo buhian aron ang tubig mo busor uban ang mga kahoy. Mo nang diskarte na sa isa kadlaw makasapong kakatulo kung kuan layo ang iyong pabtan sa kahoy aron kini siya maabot sa destinasyon para makarga na siya sa dam. Mo nang diskarte. Paliyo ko follow og share kini na video